Voilà, peuple de Dieu, bonjour à zot tou. Bienvenue dans la présence de Dieu ce matin. Ankor nou pas enn tre bon moman dan lalwanz, dan ladorasion. Dieu so prezans, li la parmi nou ce matin. Alléluia. Donk, nou pou ekout mintnan laparol de Dieu e avan nou ouver nou Labib, les nou fer ansam set priyer e set konfesion de fwa. Les nou dir, Papa Selest, dan le nom de Jésus, Seigneur, mo ouver mo leker pou resevwar laparol de ta gras, laparol de lafwa, laparol du royaume, laparol de lavi, laparol de mon salut, laparol de Dieu ki ena pwisans pou geri mo lekor e pou geri mo nam. To instrir mwa, Seigneur, pou mo dibien. To finn donn mwa enn leker pou konpran, lizie pou trouv kler e zorey pou tande. Mo ena lintelizans, lasazes e le disernman. Mo pe mars dan to lagras, dan labondans, dan lasante e sou ta grann proteksion. Nou pe fer progre apre progre. Nou pe mars de glwar an glwar, de viktwar an viktwar. Nou pe grandi, nou pe miltipliye, nou pe vinn tre nonbre, tre pwisan dan se pei. Jésus-Christ est le Seigneur de tou mo lavi. Jésus-Christ est le Seigneur de toute l'île Maurice. Amen. Alléluia. Gloire à Dieu. Donc, voilà, peuple de Dieu, les nou ouver nou Labib ce matin dans Jean, le chapitre 1er, le verset 1er. L'évangile de Jean. Alor, nou pe kontign nou lansegnman ce matin, e Jean, le chapitre 1er, le verset 1er, Labib dir, "Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu." Amen. Donk, lapot Jean isi, li definir laparol de Dieu, li definir Bondie. E dan so definision, nou trouve ki, frer e ser, Dieu e so parol, se lamem soz. Dieu, li ekivo so parol. Li idantik a so parol. Li enn avek so parol. Amen. E Labib montre nou osi ki lapwisans de Dieu e lapwisans de laparol, li parey. Kan Bondie li manifeste so pwisans, li manifeste li egalman, pareyman, par so parol. Amen. Mersi, Seigneur. Donk, zot partaz laparol de Dieu e Dieu, zot partaz mem karakter, mem natir, mem kalite. Amen. Alelouya. Donk, tou sa, se bann kiksoz ki nou fini gete. E mintnan, les nou ouver nou Labib dan Genèse, le chapitre 1er, le verset 3. Alléluia. Merci Seigneur, Dieu est bon. Dieu est merveilleux, Dieu est grand, il est puissant. Merci Seigneur. Donc, Genèse, le chapitre 1er, le verset 3, la Bible dit à nous, Dieu dit : « Que la lumière soit, et la lumière fut. » Amen. Bondie dir : « Que la lumière soit. » E lalimier, li aparet. Donk, Genèse, le chapitre 1er, le verset 3, se kan Dieu, frères et sœurs, c'est au tout début de la création, c'est quand Dieu, la Bible dit à nous, au commencement, la terre était informe et vide. Au tout début, Genèse, le mot Genèse veut dire commencement. C'est au commencement de toute chose. Kan Die finn amenn tou kiksoz a lexistans, Labib montre nou kouma Bondie inn amenn tou kiksoz a lexistans. Kan pa ti ena lalimier, Bondie amenn lalimier a lexistans kouma? Labib dir nou, Dieu dit. Bondie dir, que la lumière soit, et la lumière fut. Savedir, Bondie dir ki lalimier arive, e lalimier arive. Kan pa ti ena lalimier, Bondie amenn lalimier a lexistans par so parol. Li pa'nn al invant enn kiksoz ki apel photons, bann foton, se seki sarye lalimier, ofet, bann siantis inn dekouver, se bann foton ki sarye lalimier. Donk, Bondie pa'nn al kre sa bann zafer ki apel foton. Anfin, wi, Die inn kre li. Me kan Die inn anvi ki lalimier li existe, li pa dir, "Kouma mo fer lalimier existe? Les mwa invant enn zafer ki apel foton." Wi, li inkli. Bondie inn invant foton, me li pa'nn invant li dan enn laboratwar. Li pa'nn invant li dan, konprann mwa, li pa'nn al kre enn trademark. Konprann, bann invanter, kan bann invanter invant kiksoz, zot bizin kre enn trademark pou ki zot kapav sofgard zot prodwi, pou ki lezot dimoun pa, li pa finn met enn copyright, oubien li pa'nn invant enn patant. Par exanp, mwa invant enn patant lor lalimier. Non? Li dir, "Que la lumière soit", e lalimier finn vinn a lexistans. Li zis inn dir li, lerla foton inn existe, lasours lalimier inn aparet, e seki li inn anvi vinn a lexistans, inn vini par so parol ki li'nn dir. Dieu dit. Li'nn pronons parol la e kiksoz la finn vinn a lexistans. Bondie, frer e ser, li azir e li amenn so pwisans an aksion par so parol. Bondie pa'nn servi so lame pou li amenn lalimier a lexistans. Biensir, la, mo'nn servi Genèse, le chapitre 1er, le verset 3, me si nou kontign lir, nou pou trouve ki Bondie pa finn kre zis lalimier. Bondie inn kre bann zanimo, li'nn kre bann plant, li'nn kre, li'nn ranpli later avek delo, li finn fer tou seki nou trouve, e mem Labib dir seki nou pa finn trouve. Jean pou dir nou sela. Die finn amenn tou kiksoz a lexistans, kouma? Par so parol. E nou trouve, frer e ser, ki li servi mem prinsip. Li dir, li dir, li dir, e bann kiksoz arive. Amen. Donk, Bondie so pwisans, oubien Bondie azir, pa par so lame neseserman. Nou, si nou anvi fer kiksoz arive, ki nou bizin fer? Nou bizin servi nou lame. Zot lamem la? Si ou anvi alim enn dife, ou pou al rod zalimet, ou pou al rod baton, ou pou al rod fuel, petrol. Petrol, wi. Bann la ti pe servi petrol alepok. Amen. Donk, zot met petrol, lerla zot alim dife la, dife la pran. Amen. Ou pou servi ou lame, ou pou servi ou mouvman, ou mobilite, ou pou servi ou konesans pou amenn kiksoz a lexistans, pou fer kiksoz arive. Si ou anvi prepar enn manze, ou bizin prepar li avek ou lame. Ou pou servi ou lame. Zot lamem la? Me Labib dir nou, Bondie, li, li fer kiksoz arive par so parol. Eski Bondie pa ti ena lame? Non. Bondie ena lame. Amen. Bondie inn servi so lame kan li bizin form lom. Lom, Bondie pa finn apel a lexistans par so parol. Labib dir nou, Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Dieu donne la poussière de la terre à une forme. E la, Bondie, Labib pa dir nou Bondie inn servi so parol. Amen. Donk, Die ena lame. Me pou kre tou lezot kiksoz, Bondie inn servi so parol. Li'nn dir kiksoz e kiksoz arive. An dot mo, frer e ser, laparol de Die, li akonplir enn aksion de Die e li akonplir lapwisans de Die. Li amenn lapwisans de Die an aksion, an manifestasion. Laparol de Die, li sifi pou sarye lapwisans de Die. Alelouya. Maintenant, Genèse, le chapitre 1er, le verset 26. Labib dir nou, Genèse, le chapitre 1er, le verset 26, « Puis Dieu dit. » Bondie dir. Me get ki li dir, « Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur le bétail, sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. » Amen. Labib dir nou, Bondie dir. Me li pa dir kiksoz arive la. Li dir, les nou fer. Faisons l'homme. Les nou fer lom. E li dir, les nou fer lom à notre image. Les nou fer lom parey kouma nou. Maintenant, kan Labib pe dir nou, se le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Amen. Donk, Die dir, les, li koz Die, li dir Die dir, e li dir, les nou fer lom parey kouma nou. Enn sel Die. Me li dir, les nou fer lom parey kouma nou. Le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Les nou fer lom à notre image, parey kouma nou, à nous ressemblance. Donk, si ou trouv mwa koumsa, se parski Bondie resanble mwa. Amen. Bondie pa resanble enn zanimo, li pa resanble enn kreatir, me Bondie resanble mwa parski li finn kre mwa parey kouma li. Li finn kre tou bann lezot zanimo avan, wi. Me selman kan inn ariv ler pou kre lom, li dir, les nou kre lom parey kouma nou. Bondie pa'nn kre zanimo parey kouma li, me li'nn kre lom kouma li. Amen. Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, e ki li dominn lor pwason. Donk, pwason pa resanble Bondie. Li dir ki li dominn lor bann zwazo disiel. Zwazo disiel pa resanble Bondie. Ki li dominn lor bann betay. Bann betay sir later pa resanble Bondie. Ki li dominn lor reptil. Reptil pa resanble Bondie. Parski Bondie pa ti pou dir ki li dominn lor enn lot kreatir ki resanble mwa. Bondie inn kre lom, me pou ki lom li dominn lor bann lezot kreatir. Me limaz de Die, li dan lom. Lom, Die inn kre li pou dominn lor bann lezot kreasion. Mintnan, Die, frer e ser, inn kre lom a son imaz, parey kouma li. Ok, nou dir dan ki fason Die finn kre nou a son imaz. Mo fek dir la, lame, lipie, labous, ainsi de suite. Me frer e ser, dan lamem imaz, frer e ser, parey kouma Bondie dan so resanblans, se osi, frer e ser, avek le pouvwar de la parol. Zot ena la? Le pouvwar de la parol, frer e ser, se enn kiksoz ki nou ena, ki finn et done a nou a la resanblans de Die, parski Bondie, li ti servi so parol pou kre tou kiksoz. Tou zanimo pena pouvwar laparol. Zot ena mem la? Se vre ki siantis dir ki zanimo ena enn mwayin de kominikasion. Mo pa pou al prouv li, mo pa pou al denie li, me zanimo, zot kapav kominike kot ena manze, zot kapav kominike kot ena danze, zot kapav kominik sertin kiksoz, me zot pena pouvwar laparol. Mo pa rapel kot bann zanimo rakont bann zistwar. Hein? Rakont enn zistwar, li pa kone twa, les mo rakont twa ki finn arive. Ou krwar zanimo fer sa? Zot pena pouvwar laparol. Zot kapav kominike, me zot pena pouvwar laparol. Zot pa kapav rakont enn zistwar, zot pa kreatif. Zot ena mem. E mo pa trouv okenn zanimo ki pe evolie, pe vinn kreatif. Dimoun pe bon aprann zako fer kiksoz. Gloire à Dieu. Alelouya. Donk, anfin, bann lisien, defwa, zot fer kiksoz. Ou dir li, ou montre li. Fer sa, li pou fer li pou ou. Me eski enn lisien par limem, li kreatif? Ale. Right. Donk, Labib dir nou, frer e ser, ki, anfin, dimwin, nou finn kree à l'image de Dieu avec la puissance de la parole. Parey kouma Bondie inn servi so parol, frer e ser, Bondie inn donn nou set kapasite mintnan, nou osi, pou ena laparol e pou servi laparol. E Labib dir, faisons l'homme à notre image et qu'il domine. Savedir, frer e ser, le pouvoir de la parole, enn, pa finn done a nou par sans, par evennman natirel, par azar, me Die finn donn nou enn bi pou ena parol dan nou labous. Se pa zis pou fer watcha-watcha. Zot la mem la? Se pa zis pou koz tou seki ou anvi, pou rakont zistwar, pou koz koze dimoun, me Labib dir pou domine. Amen. Die finn kre nou a son imaz e li dir qu'il domine lor tou bann kiksoz, lor tou bann kreasion. Die finn apel nou dan lavi, frer e ser, finn kre nou pou ki nou domine. Pa lor nou frer, nou ser, pa lor nou kamarad, lor bann kreatir, ok, me lor bann sirkonstans, lor bann sitiasion. Kan ou domine dan lavi, ve pa dir zis dan le natirel, me dan tou seki konsern ou lavi. Bondie finn apel ou, frer e ser, pou domine dan lavi, lor bann sirkonstans, lor lamaladi, lor bann sirkonstans ki otour de ou, ou ena pouvwar pou domine lor sa bann kiksoz la. Ou lame pa pou servi ou pou domine lor sa bann kiksoz la. Si ou anvi domine lor ou kamarad, defwa ou pa neseserman servi parol. La ou servi, ou domine lor li. Amen. Me si ou anvi domine lor bann sirkonstans, pa pou servi ou nanye. Lor lamaladi, pa pou servi ou nanye. Zot la mem la? Ki kantite ou travay ou misk, pa pou servi ou nanye. Me si ou bizin domine lor bann sirkonstans de lavi, si ou bizin domine lor lamaladi, lor bann lespri move, ena enn kiksoz ki ou ena, ki Bondie inn donn ou pou ou kapav domine lor sa bann kiksoz la. Ki sa kiksoz la sa? Pouvwar ou parol. Zot la mem la? Pouvwar ou parol, se pa zis pou servi pou rakont zistwar, pou rakont zistwar, parey kouma mo rakonte taler la, bann zanimo, zot pa kreatif, pa zis pou rakont zistwar, konper liev avek tel zanimo. Zot la mem la? Oubien pou rakonte kisannla pe fer, kisannla pa pe fer, kouma li'nn fer. Ayo, to pa kone twa, ki pe pran, ki pe arive, ki pa pe arive. Non, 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 non. Ou parol, frer e ser, Die finn donn ou pouvwar laparol pou akonplir boukou plis kiksoz. Mersi, Segner. pou kapav dominn dan sa lavi la, pou kapav kre parey kouma Bondie inn kre, pou amenn a lexistans bann kiksoz. Amen. Proverb, le chapitre 18, le verset 21. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Lavi, lamor, sont au pouvoir de la langue. Lavi, lamor, ou ena pouvwar pou kontrol lavi e pou kontrol lamor. Dan ou lalang. Dan ou lalang, ena pouvwar pou kontrol lavi e pou kontrol lamor. Savedir ou dominn lor sa kiksoz ki apel lavi la, e ou dominn lor sa kiksoz ki apel lamor, par ou lalang. Oubien ou les li dominn lor ou. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Me non, mo bien kontan Labib inn servi lemo quiconque. Li pa'nn dir zis Bondie. Li pa'nn dir Bondie, parski souvan, defwa, nou dir, "Bondie, c'est toi qui donnes la vie, c'est toi qui donnes la mort, Seigneur." Zot lamem la. Si Bondie oule, mo pou viv, si Bondie pa oule, mo pou mor. Tou dan lame Bondie. Labib dir, "Quiconque l'aime en mangera les fruits." Quiconque veut dire n'importe qui. Quiconque veut dire n'importe qui. Quiconque veut dire ou. Quiconque veut dire moi. Quiconque veut pas dire seulement Dieu. Si zis Bondie ti ena pouvwar lor lavi e lamor, li ti pou dir, "La vie et la mort sont au pouvoir de Dieu." Li pa'nn dir, "La vie et la mort sont au pouvoir de Dieu." Li dir, "La vie et la mort sont au pouvoir de la langue." E li dir, "Quiconque l'aime en mangera les fruits." Quiconque l'aime veut dire quiconque, ninport kisannla. Seki ou kontan, ou manze. Kan ou al bazar, personn pa fors ou ki legim ou bizin aste. Ou swazire ki legim ou kontan. Si ou pa kontan mangoz, ou pa pou manz mangoz, ou pa pou aste mangoz. Me si lot la, li kontan manz mangoz, li pou aste so mangoz. Zot lamem la. Ou swazire ki frwi ou anvi manze. Personn pa fors ou, pran sa frwi la, pran sa frwi la, pran sa frwi la. Non. Ou aste ou frwi ki ou anvi e ou manz ou frwi ki ou anvi. Se ou swa. Lavi e lamor, se bann frwi. E ou deside ki frwi ou anvi manze. E li dan pouvwar ou lalang. Li pa neseserman dan pouvwar Bondie so lame. Zot lamem la? Li pa zis dan Bondie so lame. Bondie pou deside ki pou ariv mwa zordi. Si mo sorti lor sime, loto pou bat ar mwa, savedir Bondie inn anvi sa pou mwa. Non, se pa Bondie ki desid sa. Zot lamem la? Si ou panse kabose e ou anvi pans koumsa, be, e ou al dir li, taler mo sorti deor, se pa ki, ou'nn deside ki frwi ou pou manze. Ou'nn deside ki frwi ou pou manze. Lerla dimoun panse, "Ayo, kifer inn ariv li sa dimoun la? Bon dimoun, mo dir twa. Kifer Bondie inn fer sa?" Mo pa dir se toultan leka, se toultan sa rezon la, me se seki Labib dir. Bon kiksoz e move kiksoz, frer e ser, li pa depann toultan lor Bondie. Boukou dimoun dir koumsa, be, move kiksoz, Bondie, sirman Bondie inn anvi sa pou mwa. Non, se pa Bondie ki inn anvi sa pou twa. Zot lamem la? Zot akiz Bondie pou bann move kiksoz. Bondie inn anvi, hein? Boukou dimoun mor dan lemond akoz enn viris. Bondie ki inn anvi sa? Non. Boukou fwa, frer e ser, move kiksoz arive parski nou, nou apel move kiksoz dan nou lavi. Amen. Se parski nou, nou anvi manz move kiksoz. Ou anvi manz move kiksoz, ou manz move kiksoz, personn pa pou anpes ou. Si zame ou ouver ou frizider, ou trouv enn boutey dile inn gate ladan, ou anvi bwar li, kikenn kapav anpes ou? Si ou trouv enn zafer pa bon e ou dir, "Mo anvi pa fer nanye, mo pe gagn tro fin, pa gagn letan, mo anvi manz samem." Kikenn kapav anpes ou? Ou pou manz li. Dimoun dir ou, "Pa al laba, so manze pa bon laba." Ou kontan, fami sa, pa fer nanye, les mwa manz kot li. Be ou pou ale, ou manze. Kikenn kapav anpes ou? Non. Zot la mem la? Alelouya. Mersi Segner. Donk, defwa, be, dimoun, zot akiz Bondie. "Oh, yo, Bondie ki'nn fer sa. Bondie, kifer to'nn fer sa?" Non, defwa se pa Bondie. Amen. Defwa se kiksoz ki nou, nou'nn apele dan nou lavi. Defwa se kiksoz ki nou, nou'nn amenn a lexistans dan nou lavi. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Mersi, Segner. Mintnan, oubien defwa, frer e ser, nou anvi Bondie sanz kiksoz. Nou anvi Bondie sanz kiksoz, nou anvi Bondie fer kiksoz vinn pli, fer lerb vinn pli ver. Nou anvi Bondie beni nou. Nou anvi Bondie fer bon kiksoz dan nou lavi, elwagn de nou bann move kiksoz. Me sa li dan lame Bondie sa, kan Bondie oule, li pou fer sa pou mwa. Non. Bondie inn donn twa kapasite la. Zot la mem la? Bondie inn donn twa kapasite la. Bondie pa'nn dir li pou fer sa pou twa. Li inn donn twa kapasite, li inn kre twa avek enn kapasite pou domine lor sirkonstans. E sa, to pa kapav dir, "Segner, sanz sa sitiasion la enn ti kou." Me to ena kapasite la. Zot la mem la? Alor nou, nou pe atann li. E li, li dir, "Mo pe atann twa fer li." Zot la mem la? Yer mo garson dir mwa, "Pa, apporte un verre d'eau pour moi. Amenn delo pou mwa." Mo dir li, "Non. To leve, to al rod to delo tomem." Kifer? Parski li kapav. Zot la mem la? Parski li bien, parski mo kone li kapav, parski mo abitie trouv li rant dan lakwizinn, mo abitie trouv li pran so ver delo, li pran so ti ver, li poz sa la, li pran so ti delo, li verse, li bwar. Pa amenn delo pou mwa. Non, to al rod to delo tomem. Zot la mem la? Kan to ena kapasite pou fer kiksoz, pa ve dir ki Bondie pou fer li pou twa. Kan Bondie donn twa kapasite pou fer kiksoz. Avan, kan ti bizin fer zanfan manze, ouver labous, ouver, manze, atann, atann, manze. Aster non, to pran to manze, to al manze tomem. To pa anvi manze, to manze kan to anvi. Zot la mem la? Bondie pa pou fer tou pou ou. Bondie inn donn ou kapasite la. Bondie inn donn ou pouvwar la. Bondie anvi ou sanz kiksoz la. Bondie inn kre ou avek potansiel, avek posibilite, avek so natir pou domine. Kisannla bizin domine? Nou. Pouvwar pou domine, li dan nou. Li pa zis Bondie ki pou fer tou pou nou. Segner, fer sa pou mwa, Segner. Mo enn ti bebe, mwa. Pran swin de mwa. Pran swin de mwa, pran swin de mwa. Nou kontan kan dimoun pran swin de nou. Nou kontan. Vre, manti? Si ou pa kontan, krwar mwa, mo sir ou kontan. Me ou pena lokazion, personn pa fer li pou ou. Akoz sa, ou bizin fer tou oumem. Me si ti ena kikenn pou fer li pou ou, pa ti pou kontan? Hein? Pena nanye pou ou fer, ou manze vini dan ou lame. Zot la mem la? Ou kontan kan dimoun pran swin de ou. Me spiritielman, frer e ser, ou ena kapasite pou evolie, oubien pou fer kiksoz arive dan lemond spiritiel. E ou pa kapav nek atann Bondie pou fer sa pou ou. Ou pa kapav atann lezot pou fer sa pou ou. Ou pa kapav nek atann sirkonstans pou fer kiksoz sanze. Non, ou bizin fer kiksoz la oumem. Bondie inn donn ou pouvwar la. Bondie inn kre ou a son imaz. Zot avek mwa la? E Bondie, li fer kiksoz arive. Mersi Segner. Ou ena pouvwar dan ou lalang pou fer, pou donn lavi, pou amenn lavi an manifestasion. Ou ena pouvwar dan ou lalang pou amenn lamor an manifestasion. Ou ena pouvwar. E ou bizin servi ou pouvwar. Ou bizin servi ou pouvwar, ou bizin servi ou natir, ou bizin azir kouma Bondie inn kre ou. Mersi Segner. Kouma? Par nou parol, par nou lalang, par nou labous. E nou bizin aprann servi sa labous la pou amenn lavi an manifestasion e non pa lamor. Parski la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Donk, ou ena swa pou swazir ki mo anvi manifeste dan mo lavi. Mo anvi lavi, savedir bon kiksoz manifeste, oubien mo anvi move kiksoz manifeste. La, mo ena enn swa. Me frer, me mo pa anvi, mwa, bon, move kiksoz. Eski to sir to tande tou seki to dir? Parski defwa nou pa kone ki nou nek dir dan koler, nou dir dan sirkonstans. Ayo, sorti dan mo labous. Non, to'nn dir li. Zot lamem la? To dir, to dir, to dir, e kan to dir kiksoz, li arive. Li arive. Mersi, Segner. Me ki nou bizin fer? Nou bizin aprann kontrol nou labous. Nou bizin aprann kontrol nou labous. Nou bizin aprann kontrol sa lalang la. Si ou anvi manz bon frwi, ou bizin koz lavi. Ou bizin koz bon pou ou kapav manz seki bon. Si ou koz seki napa bon, ou pou manz seki napa bon. Zot lamem la? Ou bizin koz seki bon. Frer, bann dimoun dir, lalang pena lezo. Kouma nou kontrol sa? Kouma pou kontrol lalang? Pena lezo. Wi, lalang pena lezo. Me ou kapav kontrol li. Jacques, le chapitre 3, le verset 2, la Bible dit, nous bronchons tous de plusieurs manières. Bronche veut dire tomber, veut dire faire faute. Donc, nou fer fot de plusieurs manières. Si quelqu'un ne bronche point en parole, si li pa tonbe par so parol, si li napa fer fot par so parol, c'est un homme parfait, capable de tenir tout son corps en bride. Savedir li kapav tini, li kapav kontrol tou so lekor. Li koz lalang, apre li koz lekor. Dan ou lalang, ena pouvwar pou kontrol tou ou lekor. Bann dimoun dir, se nou servo ki kontrol tou nou lekor. Me Labib dir, to kapav kontrol tou to lekor par to lalang. Kontrole. Defwa to bizin kot dokter pou gete si pa to leker, kouma pou kontrol to leker, to bizin pran ti medsinn, dir to kapav kontrol li par to lalang. Zot lamem la? To lalang permet twa kontrol tou to lekor. Si enn kikenn, li napa tonbe par so parol, li enn kikenn parfe. Vwala kouma nou get enn kikenn ki parfe. Pa enn kikenn ki fizikman Fizikman, oh, get sa, li pena okenn defo dan so lekor. Non, se pa to lekor ki rann twa parfe. Se pa to laparans ki rann twa parfe. Ena boukou dimoun, zot laparans zoli, me lalang, fouchou. Zot la mem la? Pa interesan ditou. Pa interesan ditou. E get ki Labib dir, un homme parfait, c'est un quelqu'un qui n'a pas tombé par so parol. Li kontrol so parol, capable de tenir tout son corps en bride. Si li kontrol so lalang, li kontrol tou so lekor. Frer, pa kapav sa. Labib inn dir, pa kapav sa. Non, kapav sa. Le verset 10, dan sa mem pasaz la, li dir, de même, de la bouche, li dir, de la même bouche sortent la bénédiction et la malédiction. Apre, li dir, il ne faut pas, mes frères, qu'il en soit ainsi. Si li dir, il ne faut pas, frère, il ne faut pas, mes frères, qu'il en soit ainsi, savedir ki to kapav pa fer li. Zot la mem la? Sinon, li ti pou dir, be, mo bien dezole pou zot, zot pa pou kapav. Non, to kapav parski to ena natir Bondie. To ena pouvwar la dan to labous, to kapav swazire. To kapav kontrole ki pe pas par to labous. To kapav deside ki pas par to labous. To kapav dont to lalang. Zot la mem la? Nou kapav dont nou lalang. Nou kapav kontrol nou lalang. Kouma pou kontrol nou lalang, frer? Dir mwa, kouma mo pou kontrol li? Kouma mo pou kontrol mo lalang? Get ki Labib dir. Luc, le chapitre 6, le verset 45. Kouma nou kontrol nou lalang? Kouma? Mo anvi kapav kontrol mo lalang, mo anvi kapav dir seki bizin dir, kan bizin dir. L'homme bon tire de bonnes choses du bon trésor de son cœur, et le méchant tire de mauvaises choses de son mauvais trésor, car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Kouma, kot parol ki sorti dan nou labous, kot li sorti? C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Savedir labous koze, oubien seki sorti par labous, se kiksoz ki ena boukou dan to leker. Si ena kiksoz boukou dan to leker, samem ki pou sorti par to labous. C'est de l'abondance du cœur. Seki ena boukou. Labondans vedir seki ena boukou. Si ena boukou sa kiksoz la dan to leker, samem ki pou sorti. Pa seki pena. To pa kapav tir kiksoz ki pena. Si mo pran enn leponz, mo met zi limon dan sa leponz la. Mo tranp enn leponz dan zi limon. Kan mo perse, zi karot pa kapav sorti. Zot la mem la? Mo pa kapav plonz enn leponz dan zi limon e lerla mo perse, mo gagn zi karot. Bann la pou dir mazik. Zot la mem la? Pa kapav. Si to met zi limon dan to leponz, to perse, se zi karot ki pou sorti. Samem ki, non, zi limon, e la, ou la. Right. Samem ki Labib pe dir. Seki ena dan to leker, samem ki pou sorti. Si ena boukou sa dan to leker, samem boukou pou sorti. Aster al kone ki ena boukou dan ou lavi. Ki ou pe dir? Seki ou'nn mete, samem ki pou sorti. Si ou'nn met boukou bon parol dan ou leker, bon parol pou sorti. Si ou'nn met boukou bann parol lavi dan ou leker, parol lavi pou sorti. Si ou'nn met boukou move kiksoz dan ou leker, move kiksoz pou sorti. Si ou'nn met boukou traka dan ou leker, traka pou sorti. Si ou met parol negatif, si ou pans boukou bann move kiksoz, move kiksoz pou sorti. Zot la mem, li pa mazik. Non. Seki ena, samem ki pou sorti. Si ou met bon, bon pou sorti. Si ou met move, move pou sorti. Aster, be frer, be ki mo pou fer? Be tir seki move, met seki bon. Li osi sinp ki sa. Zot mem la? Si ou anvi bon kiksoz sorti, si ou anvi gagn bon kiksoz, si ou anvi demin rekolte letchi, ki ou bizin fer? Plant letchi. Zot la mem la? Ou anvi plant letchi, ou plant letchi zordi, demin, pa ve dir demin, me enn zour, ou pou rekolte letchi. Zot la mem la? Seki ou plante zordi, samem, seki ou seme, samem ou pou rekolte. Ou pa kapav rekolte kiksoz ki mo pa'nn seme. Alor ou bizin pran letan, plant seki bizin. Plant seki bizin. Si ou anvi bon kiksoz sorti de ou labous, ou pa kone kouma pou dir kot pou gagn bon kiksoz, parski kot ou vire, tourne, ou tann zis move kiksoz. Ou alim ou televizion zordi, bann la bonbard ou avek move kiksoz. Move kiksoz. Sannla pe kritik so kamarad, sannla pe bat so kamarad, sannla pe move kiksoz. Zot la mem la? Me ki ou bizin fer? Tengn televizion la, zot la mem la? Pa les sa move kiksoz la rantre. Me ki ou bizin fer? Ou bizin rod bon kiksoz. Kot ou pou gagn bon kiksoz? Pena personn ki koz bon koze kot mwa, frer. Tou dimoun, personn pa. Koumans li twa. Me kot mo pou gagn bon? Kot mo pou gagn bon semans? Si mo anvi gagn bon rekolt, mo bizin rod enn bon semans. Zot la mem la? Mo pa kapav rod move lerb so semans, mo plante, mo dir mo pou rekolte bon zafer. Non, mo bizin rod bon semans la. Sa osi se enn lager, kot pou gagn bon semans? E mo pe anvi gagn tel soz, kot mo kapav gagn bon semans? Mo anvi rod enn bon semans, parski ou kone sa kalite semans la, samem frwi ou pou gagne. Non? Kifer bann dimoun rod ena enn semans la. Kouma zot apel sa? Mo'nn bliye. Ena enn pie, ena enn letchi, bann la dir, ou kapav kas li kan li ankor ver mem, li dou. Enn nom sinwa li. Ena enn variete letchi. Sa letchi la, li, kan li pe pouse, me kan li ankor ver mem, si ou kas li, ou manze, li dou. Sannla anvi gagn sa semans la. Me ou pa anvi gagn sa semans la. Zot la mem? Parski li dou. Ou kone? Ou pe pase devan pie letchi, ou pe get sa, ayo, li ankor ti, ti, li ankor ver. To kapav manze kan li ankor ver. Zot la mem? Ou pou anvi gagn sa semans la. Sa, si ou gagn sa semans la, ou pou kone, ou pou kapav gagn sa pie la. E ou pou kapav gagn otan frwi ki bon, mem si li ver. Mo'nn bliye so nom. Mo ti ena so nom lakaz, mo'nn bliye so nom. Ay. Oubien, ou anvi gagn enn semans ki kan ou gagn letchi, ou gagn ti lagrin ladan. Toultan ou gagn ti lagrin. Zot la mem la? Bon, pa bon? Ou anvi gagn sa? Me ou bizin rod semans la. Parski sa, se enn bon semans. Si ou gagn enn semans koumsa, ou pou gagn toultan bon frwi. Ou pou gagn toultan bon kalite. Alor, kot pou gagn sa bon semans la? Si ou pena bon semans, bon semans la, se dan laparol de Die. Amen. Bondie pa'nn dir, to pou mor boner ladan. Bondie dir, mo pou rasazie twa de long zour. Bondie pa'nn dir, to pou mor avek maladi. Li'nn dir, to pou ena enn erez vieyes. Bondie pa'nn dir, to pou malad. Bondie inn dir, mo selwi ki geri twa. Bondie pa'nn dir, to pou res dan povrete. Li dir, non, mwa, mo'nn vinn pov pou ki twa, to et anrisi. Pi to bizin koz sa koze la. Zot la mem la? Sa se bon semans. To anvi gagn bon semans? Rod li dan laparol de Die. To anvi gagn bon semans pou to dir, to anvi gagn bon semans pou to kapav sem dan to lavi, pou to kapav sem dan to sirkonstans, pou to kapav sem dan to fami, pou to kapav sem otour de twa, rod li dan laparol de Die. E ranpli to leker avek sa, ranpli to leker avek sa, parski c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Se pa zis parski mo'nn soulign tou bann zoli verse dan mo Labib ki ve dir ki mo pou koz zoli verse. Se pa souligne de toutes les couleurs, oubien anserkle, oubien met tout sort kalite plim dan mo Labib. Kan mo get mo Labib, mo dir, "Waw, get sa mo'nn lir tousala. Waw, zoli sa la. Get sa Labib la, kwa zoli ta. Get sa bann kouler la, kwa fer zoli. Kapav ankadre, met, pa servi twa nanye." Zot la mem? Fode li rant dan to leker. Fode to ranpli to leker avek sa parol la. C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Lerla ki to pou kapav koz li. Dan to Labib la, li pa servi twa nanye. Li pou dan to Labib, li pou la kot to Labib ete. Me to bizin tir li dan sa Labib la, met li dan to leker pou to kapav koz li, pou to kapav sem li. Enn semans, tan ki li res lor latab, tan ki li res dan tirwar, ki li servi? Nanye. Toulezour to pou pase, ki to pou trouve? To pou trouv enn lagrin, to pou trouv enn lagrin. E get sa lagrin la kouma zoli, hein? E sa, enn lagrin letchi ki kan li pouse, sa mo dir twa, ha, to gagn touzour fri ti lagrin. Wi, be lerla. Toulezour pou pase, pandan 7 an, pandan 10 an, lagrin la pou res lamem, li pou res lamem. To pou gagn enn. Me si to anvi manz vre letchi la, to bizin aprann plant li e to bizin atann kan li rekolte pou to kapav manz li. Amen. Koz laparol de Die. Pou to kapav koz laparol de Die, to bizin ranpli to leker de laparol de Die. Ranpli, parski c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Josué, chapitre 1er, verset 8, li dir, "Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche." Pa les sa parol la elwagn de to labous. Koz li, koz li, koz li, koz li. Pou to met li alinteryer, to bizin koz li egalman. Amen. Pou to ranpli to leker avek bon parol, to bizin etidie li, to bizin medit li, to bizin aprann li, to bizin koz li, koz parol Bondie. Ranpli to leker avek sa, ranpli to panse avek sa, e les li rant ladan. E lerla to koz li dan bann sirkonstans. To koz li dan bann sirkonstans difisil, lerla to koz parol Bondie. To dir seki Bondie dir. Zot la mem la? To dir, la vie de Dieu manifestée dans tout mo lekor. Mo lekor, c'est le temple du Saint-Esprit. Zot la mem? Okenn maler pa pou ariv mwa. Bann anz de Die protez mwa. Mo ena le sang de Jésus-Christ. To deklar seki Bondie dir. To apel a lexistans dan to lavi bann kiksoz ki Bondie inn dir. Le bonheur, la grâce accompagne moi tous les jours de mo lavi. To dir li. Zot la mem la? Koz a ou sirkonstans, koz a bann lespri move. Zezi Kris ti koz avek tanpet. Zezi Kris ti koz avek pie. Zezi Kris dir to kapav koz avek montagn. Li koz avek divan, li koz avek vag. Bann disip etone. Kisannla sa? Li koz avek divag, avek tanpet, e bannla ekout li. Letan ekout li. Wi. Letan pou ekout twa osi. Sirkonstans pou ekout twa osi. To pou regn dan lavi. E se pa lavi ki pou dominn lor twa. Me kan to servi to parol pou to sanz bann sirkonstans. Labib dir nou, Zezi Kris, li koz, li sas bann lespri move kouma? Par so parol. Matie chapitre 8, le verset 16. Li sas bann demon par so, li sas bann lespri par so parol. Li dir, "Tais-toi et sors." Inn servi so parol. Zot la mem la? Inn dir li ki li bizin fer. E bannla ekout li. Amen. Alelouya. Labib dir nou, frères et sœurs, Matthieu le chapitre 18, le verset 18, « Je vous le dis en vérité, tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel, et tout ce que vous délierez sur la terre sera délié dans le ciel. » Tou seki to pou atase lor later pou et atase dan lesiel, tou seki to pou large lor later pou et large dan lesiel. Kouma mo atas kiksoz lor later? Mo bizin rod enn lakord. Mo bizin mars avek enn lakord. E tou seki mo anvi atase, mo atas tou zafer lor later. E pou arive dan lesiel. Non. Se pa sa ki Labib pe dir la. Kouma mo atas kiksoz? Kouma mo atas enn kiksoz? Li pe koz pouvwar lalang isi. To atas bann kiksoz lor later, li pou atase, li pou et atase dan lemond spiritiel. E seki to large lor later pou et large dan lemond spiritiel. Savedir, mwa, mo konpran li natirel, spiritiel. Mo konpran li fizik avek spiritiel. Si to atas enn kiksoz, mintnan pou to atas kiksoz dan lemond natirel, to bizin lakord. Me isi, li pe koz parol, pouvwar nou parol. Nou atas kiksoz par nou parol. Ki nou atase par nou parol? Nou atas bann lespri move. Nou atas lamaladi. Nou atas bann move sirkonstans. E ki nou large? Nou larg lape. Nou larg lazwa. Nou larg labondans. Nou larg lasante. Seki to large, seki to atase lor later, li pou et atase dan lemond spiritiel, e seki to large lor later, li pou large dan lemond spiritiel. To deklans bann kiksoz dan lemond spiritiel. To deklans lavi de Die. To deklans lasante. To deklans lape. To deklans lazwa. To deklans labondans par to parol. Servi to parol. Parski se enn natir ki Bondie inn donn twa pou ki to kapav dominn dan sa lavi la. To kapav. Kan to pas letan dan laparol de Die e to fer sa parol la vinn to parol, lerla to pou kapav koz li. Lerla to pou kapav dir seki bizin. E kan to dir seki bizin, li pou arive. Amen. Pa zis dir, "Non, sa Bondie ki bizin fer." Non, Bondie inn donn twa kapasite la. Pran li e al fer li tomem. Ou deklans kiksoz dan lavi. Ena enn verse ki Labib dir, "Tou bann zarm forze kont twa, li san zefe. Me tou bann parol prononse kont twa, to bizin kondane." Zot lamem la. Ena kiksoz ki Bondie fer. Tou bann zarm forze kont twa, sa Bondie pou asire ki li san zefe, ki li pa kapav fonksione kont twa. Me, kan il s'agit de parol ki prononse kont twa, la twa to bizin kondane. Bondie pa dir mo pou kondann sa pou twa. Bondie dir al kondann li tomem. E to bizin kondann li tomem. Kouma nou kondann kiksoz? Enn kondanasion, se enn santans, se enn parol ki finn et dir, ki amenn a lexekision enn kiksoz. Zot lamem la? Par nou parol. Par nou parol, par nou parol. Donk, frer e ser, nou pou aret la se matin. Nou bizin aprann konfes laparol de Die, nou bizin aprann viv dan laparol de Die, nou bizin aprann ranpli noumem dan laparol de Die, afin ki laparol de Die li kapav sorti. Vey lor seki nou dir. Ki mo pe dir? Pou mo kapav kone ki ena dan mo leker. Les mwa ekoute ki mo dir. Eski tou seki mo dir, se bann bon kiksoz? Eski tou seki mo pe dir, se bann parol de fwa? Se bann parol ki kominik lavi? Se bann bon parol? Ena boukou kiksoz ki nou ti kapav dir. Labib dir ki pena nanye de move ki sorti dan zot labous. Ki pena nanye, me si ena kiksoz ki sorti dan zot labous, li bizin bann kiksoz ki pir. Bann kiksoz ki sin. Pa bann move kiksoz. Amen. Alor, wi, frer e ser, nou kapav e nou bizin, parski nou finn kre parey kouma Bondie pou servi nou labous pou dominn lor bann kiksoz, lor sirkonstans. E nou bizin aprann servi li. Amen. Alelouya. Les nou lev nou lavwa, nou rann gras a Die. Nou repet set priyer ansam. Nou dir, Papa Selest, dans le nom de Jésus, mo loue twa, Segner, pou to parol. Wi, Segner, to finn kre mwa à ton image. To finn kre mwa avek enn labous, avek enn lalang, pou kapav pronons bann parol E Segner, to finn donn mwa pouvwar pou dominn lor bann sirkonstans, lor lavi, dan le nom de Jésus. Pouvwar lamor e lavi, li lor mo lalang. Me mo pou servi mo lalang pou pronons parol lavi dan mo lavi, dan mo fami, dan mo bann sirkonstans, dan le nom de Jésus. Segner, mo pou ranpli mo leker de to parol, laparol lavi, dan le nom de Jésus. Wi, Segner, mo pou ranpli mo leker, mo pou medit to parol, mo pou etidie to parol, mo pou konfes to parol, afin ki lavi li manifeste dan tou mo lekor, dan tou mo lavi, dan le nom de Jésus. Mersi, Segner. Mersi, Papa. Amen.